Nie puszczać boku. Zielona flaga to jest rozpoczęcie biegu. Niebieska flaga zjeżdżamy na prawą stronę, dajemy się wyprzedzić osoby za nami. Biało-czarna flaga mamy ostatnie okrążenie do przejechania. Czerwona flaga, koniec biegu, zjeżdżamy do boku. Przy zjeździe do boku bardzo proszę zwolnić, nie dobijać do go-kartów przed nami. Kaski ściągamy dopiero jak wysiądziemy, ale wysiąść możemy dopiero jak wszyscy inni uczestnicy zjadą do boku. Tak samo na torze, jeśli się ktoś z Państwa zatrzyma, to nie wysiadamy, tylko podnosimy rękę do góry i czekamy, aż ktoś z obsługi przyjdzie